til. Búa til. Búa til. Búa til. Frumskógur. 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 Ungfrú. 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 Tónalegur. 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 Annar. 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 Alvöru. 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 Ræðu. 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 Mikið. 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 Sapp. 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 Hillu. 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 Búa til. Búa til. Frumskógur. Frumskógur. Ungfrú. Ungfrú. Dónalegur. Dónalegur. Annar. Annar. Alvöru. Alvöru. Ræðu. Ræðu. Mikið. Mikið. Sapp. Sapp. Hillu. Hillu. Grínisti. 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 Petra. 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 Skref. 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 Sölu. Sölu. Sölu.
Seul. Back. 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 Lean. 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 Narra. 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 Kraftwerk. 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 Leigubíl. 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 Heimskur. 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 Grínisti. Grínisti. Betra. Betra. Skref. Skref. Sölu. Sölu. Lína. Lína. Hnerra. Hnerra. Kraftverk. Kraftverk. Leigubíl. Leigubíl. Heimskur. Heimskur. Bíómynd. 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 Dauður. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Skál. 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 Kóla. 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 Hækkaði. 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 Herra. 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 Kínverska. Kínverska.
Kínverska. Kínverska. Festa. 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 Fylla. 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 Bíómynd. Bíómynd. Dauður. Dauður. Flýttu þér. Flýttu þér. Skál. Skál. Kóla. Kóla. Hækkaði. Hækkaði. Herra. Herra. Kínverska. Kínverska. Festa. Festa. Fylla. Fylla. Lengra. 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 Hiti. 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 Met. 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 Sikla. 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 Alltaf. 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 Þetta. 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 Hath. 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 Reyður. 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 Daglega. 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 Afrita. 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 Lengra. Lengra. Hiti. Hiti. Met.
Met. Sikla. Sikla. Alltaf. Alltaf. Þetta. Þetta. Hath. Hath. Reyður. Reyður. Daglega. Daglega. Afrita. Afrita. Klifra. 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 Lau. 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 Alveg. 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 Magaverkur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fela. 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 Vondur. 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 Bitur. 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 Xylofon. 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 Leiðilegur. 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 Klifra. Klifra. Lág. Lág. Alveg. Alveg. Magaverkur. Magaverkur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fela. Fela. Vondur. Vondur. Bitur. Bitur. Xylofon. Xylofon. Leiðilegur. Leiðilegur.
Sjúkrabíll. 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 Sætur. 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 Öld. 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 Opinber. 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 Nagli. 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 Íkring. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Síðan. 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 Löngun. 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 Hellir. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sætur. Sætur. Öld. Öld. Opinber. Opinber. Nagli. Nagli. Íkring. Íkring. Breiða út. Breiða út. Síðan. Síðan. Löngun. Löngun. Hellir. Hellir. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Uppáhalds. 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 Annar. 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 Fá. Fá. Fá.
Fá. Ennþá. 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 Öðruvísi. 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 Bráð. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Stærð. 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 Rík. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Uppáhalds. Uppáhalds. Annar. Annar. Fá. Fá. Ennþá. Ennþá. Öðruvísi. Öðruvísi. Bráð. Bráð. Taka eftir. Taka eftir. Stærð. Stærð. Rík. Rík. Duglegir. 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 Hringur. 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 Einhver. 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 Bíddu. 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 Dagsetning. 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 Brjóta. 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 Örlítið. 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 Kveikja á. Kveikja á.
Kveikja á. Kveikja á. Strönd. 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 Kolkrabba. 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 Dugleir. Dugleir. Hringur. Hringur. Einhver. Einhver. Bítu. Bítu. Dagsetning. Dagsetning. Brjóta. Brjóta. Örlítið. Örlítið. Kveikja á. Kveikja á. Strönd. Strönd. Kolkrabba. Kolkrabba. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Trubla. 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 Svo. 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 Sleppa. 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 Einmana. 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 Keppninni. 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 Skipta. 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 Efni. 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 Olja. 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 Foreldrar. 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 Á milli. Á milli. Trubla. Trubla. Svo.
svo. Sleppa. Sleppa. Einmana. Einmana. Keppninni. Keppninni. Skipta. Skipta. Efni. Efni. Olja. Olja. Foreldrar. Foreldrar. Kæru. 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 Bilun. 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 Heiðarlegur. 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 Strax. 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 Setning. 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 Tjörn. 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 Greiða. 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 Frí. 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 Mikill. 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 Saga. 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 Kæru. Kæru. Bilun. Bilun. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Strax. Strax. Setning. Setning. Tjörn. Tjörn. Greiða. Greiða. Frí. Frí. Mikill. Mikill. Saga. Saga.
Bílskúr. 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 Tungumál. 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 Tannpína. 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 Baðherbergi. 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 Varlega. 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 Áhugamál. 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 Segull. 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 Annað. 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 Hræðinlegt. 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 Inngangur. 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 Bílskúr. Bílskúr. Tungumál. Tungumál. Tannpína. Tannpína. Baðherbergi. Baðherbergi. Varlega. Varlega. Áhugamál. Áhugamál. Segull. Segull. Annað. Annað. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Inngangur. Inngangur. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Eyja. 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 Hljóður. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt.
Taka þátt. Sveifla. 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 Stöð. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Munur. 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 Gleyma. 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 Myrkur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Eiga. Eiga. Hljóður. Hljóður. Taka þátt. Taka þátt. Sveifla. Sveifla. Stöð. Stöð. Nú þegar. Nú þegar. Munur. Munur. Gleyma. Gleyma. Myrkur. Myrkur. Ferðast. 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 Áætlun. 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 Vaxa. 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 Aftur. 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 Fjársjóður. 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 Hrættur. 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 Skríða. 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 Sundl. Sundl.
Sundl. Sundl. Vinsamlegast. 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 Skína. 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 Ferðast. Ferðast. Áætlun. Áætlun. Vaxa. Vaxa. Aftur. Aftur. Fjársjóður. Fjársjóður. Hrættur. Hrættur. Skríða. Skríða. Sundl. Sundl. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Skína. Skína. Kröku. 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 Sjúkrahús. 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 Nemandi. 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 Hefðbundin. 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 Ita. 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 Klæðast. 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 Afhýða. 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 Stemma. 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 Veit. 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 Teikna. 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 Kröku. Kröku. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Nemandi.
Nemandi. Hefðbundin. Hefðbundin. Íta. Íta. Klæðast. Klæðast. Afhýða. Afhýða. Stemma. Stemma. Veit. Veit. Teikna. Teikna. Erlendum. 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 Vinkjarnlegur. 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 Klóra. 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 Kettlingur. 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 Oft. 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 Vísindi. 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 Þörf. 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 Fyrst. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Undirrita. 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 Erlendum. Erlendum. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Klóra. Klóra. Kettlingur. Kettlingur. Oft. Oft. Vísindi. Vísindi. Þörf. Þörf. Fyrst. Fyrst. Koma með. Koma með. Undirrita. Undirrita.
Blóð. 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 Verkfall. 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 Vista. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Nokkrir. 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 Súr. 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 Jól. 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 Dýrmætur. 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 Erfitt. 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 Manneskja. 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 Blóð. Blóð. Verkfall. Verkfall. Vista. Vista. Á bak við. Á bak við. Nokkrir. Nokkrir. Súr. Súr. Jól. Jól. Dýrmætur. Dýrmætur. Erfitt. Erfitt. Manneskja. Manneskja. Leikhús. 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 Gönguferðir. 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 Könguló. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Við. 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 Þakka. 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 Giftast. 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 Fortíð. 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 Endurheimta. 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 Þreyttur. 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 Leikhús. Leikhús. Gönguferðir. Gönguferðir. Könguló. Könguló. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Við. Við. Þakka. Þakka. Giftast. Giftast. Fortíð. Fortíð. Endurheimta. Endurheimta. Þreyttur. Þreyttur. Tilheyra. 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 Án. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Vekkur. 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 Þjófur. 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 Kjósa. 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 Höfuðborg. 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 Gegn. Gegn.
Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Aldrei. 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 Tilheyra. Tilheyra. Án. Án. Í gegnum. Í gegnum. Vekkur. Vekkur. Þjófur. Þjófur. Kjósa. Kjósa. Höfuðborg. Höfuðborg. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Aldrei. Aldrei. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Viss. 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 Fljótlega. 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 Säga. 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 Um. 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 Þeirra. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þægilegt. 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 Sópa. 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 Tvisvar. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Viss. Viss. Fljótlega. Fljótlega. Segja.
Segja. Þeirra. Halda áfram. Þægilegt. Sópa. Tvisvar. Bænum. Verður. Verkfræðingur. Neitt. Þungur. Einkaaðila. Lesa. Röð. Taka. Telja. Bænum. Verður. Verkfræðingur. Neitt. Þungur. Einkaaðila. Lesa. Röð. Taka. Telja. Skilja.
Skilja. Skilja. Mikilvægt. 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 Kastala. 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 Áttunda. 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 Dagblað. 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 Byggja. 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 Þyrla. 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 Himinn. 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 Uppskeru. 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 Gott. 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 Skilja. Skilja. Mikilvægt. Mikilvægt. Kastala. Kastala. Áttunda. Áttunda. Dagblað. Dagblað. Byggja. Byggja. Þyrla. Þyrla. Himinn. Himinn. Uppskeru. Uppskeru. Gott. Gott. Meiða. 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 Greiði. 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 Sofa. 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 Útskýra. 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 Mars.
Mars. Mars. Mars. Blokk. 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 Körfubolti. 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 Skáp. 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 Matvöruverslun. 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 Neita. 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 Meða. Meða. Greiði. Greiði. Sofa. Sofa. Útskýra. Útskýra. Mars. Mars. Blokk. Blokk. Körfubolti. Körfubolti. Skáp. Skáp. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Neita. Neita. Sitja. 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 Saman. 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 Íkorna. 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 Slétt. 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 Þjóta. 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 Mynd. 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 Flytja. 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 Markaður. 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 Markaður.
Höndla. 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 Sársauki. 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 Sitja. Sitja. Saman. Saman. Íkorna. Íkorna. Slétt. Slétt. Þjóta. Þjóta. Mynd. Mynd. Flytja. Flytja. Markaður. Markaður. Höndla. Höndla. Sársauki. Sársauki. Binda. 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 Tár. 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 F. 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 Fylgja. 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 Par. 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 Fyrirtæki. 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 Búast. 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 Innihalda. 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 Ótti. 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 Binda. Binda. Berg. Berg. Tár. Tár. F.
ef fylgja fylgja par par fyrirtæki fyrirtæki búast búast innihalda innihalda ótti ótti andstæða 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 umönnun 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 ódýr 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 sjötta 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 stykki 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 líka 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 kartöflu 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 öðlast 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 nó nó No. No. Heimurinn. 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 Andstæða. Andstæða. Umönnun umönnun ódýr ódýr sjötta sjötta stykki stykki líka líka kartöflu kartöflu öðlast öðlast nó nó heimurinn heimurinn skipstjóri skipstjóri
Skipstjóri. Skipstjóri. Para. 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 Lim. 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 Saltur. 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 Snjallt. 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 Eyða. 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 Gott. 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 Frægur. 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 Höfuðverkur. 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 Sem. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Bara. Bara. Lím. Lím. Saltur. Saltur. Snjallt. Snjallt. Eyða. Eyða. Gott. Gott. Frægur. Frægur. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Sem. Sem. Vilt. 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 Verð. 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 Ungur. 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 Krakki. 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 Hamar.
Hamar. Hamar. Hamar. Deila. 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 Risaela. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Lif. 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 Stutt. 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 Vilt. Vilt. Verð. Verð. Ungur. Ungur. Krakki. Krakki. Hamar. Hamar. Deila. Deila. Risaela. Risaela. Á meðan. Á meðan. Lif. Lif. Stutt. Stutt. Ellefta. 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 Nútíma. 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 Orsök. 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 Teiknimynd. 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 Reglíf. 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 Hávar. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Corona. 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 Corona.
Mun. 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 Vanilla. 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 Ellefta. Ellefta. Nútíma. Nútíma. Orsök. Orsök. Teiknimynd. Teiknimynd. Reglíf. Reglíf. Hávar. Hávar. Vegna þess að. Vegna þess að. Kóróna. Kóróna. Mun. Mun. Venjulega. Venjulega. Snirtilegur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Peninga. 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 Hátt. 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 Skjóta. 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 Hvers. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Rífast. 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 Úlfur. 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 Snirtilegur. Snirtilegur. Hver sem er. Hver sem er. Peninga. Peninga. Hátt.
Hátt. Skjóta. Skjóta. Hvers. Hvers. Ruggla saman. Ruggla saman. Hvers vegna? Hvers vegna? Rífast. Rífast. Úlfur. Úlfur. Byrðast. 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 Framboð. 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 Venja. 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 Útskrifast. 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 Mest. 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 Bath. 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 Hata. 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 Eiga. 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 Meðal. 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 Passa. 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 Virðast. Virðast. Framboð. Framboð. Venja. Venja. Útskrifast. Útskrifast. Mest. Mest. Bað. Bað. Hata. Hata. Eiga. Eiga. Meðal. Meðal. Passa. Passa. Rulla. Rulla.
Rulla. Rulla. Vinna. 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 Olusk. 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 Eldhús. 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 Sjönda. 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 Knúsa. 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 Fjórða. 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 Nema. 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 Fyrirgefningu. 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 Slæmt. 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 Rulla. Rulla. Vinna. Vinna. Olusk. Olusk. Eldhús. Eldhús. Sjönda. Sjönda. Knúsa. Knúsa. Fjórða. Fjórða. Nema. Nema. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Slæmt. Slæmt. Sýna. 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 Hugur. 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 Draga. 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 Fjórðungur. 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 Ýmsar.
Ímsar. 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 Almennt. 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 Hlusta. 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 Ljúfengur. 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 Tannkrem. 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 Japanska. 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 Sína. Sína. Hugur. Hugur. Draga. Draga. Fjórðungur. Fjórðungur. Ýmsar. Ýmsar. Almennt. Almennt. Hlusta. Hlusta. Ljúfengur. Ljúfengur. Tannkrem. Tannkrem. Japanska. Japanska. Slys. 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 Björt. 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 Tungu. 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 Bekknum. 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 Vinsæll. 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 Hugsa. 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 Tjau. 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 Hver. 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 Hver.
Viðgerð. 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 Hált. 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 Slys. Slys. Björt. Björt. Tungu. Tungu. Bekknum. Bekknum. Vinsæll. Vinsæll. Hugsa. Hugsa. Tjá. Tjá. Hver. Hver. Viðgerð. Viðgerð. Hált. Hált. Rólegur. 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 Orðabók. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gjöf. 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 Hósti. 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 Franska. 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 Vasaklútur. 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 Sólríka. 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 Trúa. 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 Sapna. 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 Rólegur. Rólegur. Orðabók. Orðabók. Hér að framan. Hér að framan. Gjöf.
Gjöf. Hósti. Hósti. Franska. Franska. Vasaklútur. Vasaklútur. Sólríka. Sólríka. Trúa. Trúa. Safna. Safna. Sikksalkalína. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Láta. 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 Fjara. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Inni. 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 Ríkur. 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 Hrópa. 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 Mæla. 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 Pita. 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 Sikksalkalína. Sikksalkalína. Einu sinni. Einu sinni. Láta. Láta. Fjara. Fjara. Reyðu fé. Reyðu fé. Inni. Inni. Ríkur. Ríkur. Hrópa. Hrópa. Mæla. Mæla. Pita. Pita. Undarlegt. Undarlegt.
Underlegt. Underlegt. Trust. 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 Leva. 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 Välja. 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 Fagna. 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 Hreyfing. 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 Vatnið. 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 Sandur. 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 Þótt. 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 Augljóslega. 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 Undarlegt. Undarlegt. Traust. Traust. Leyfa. Leyfa. Velja. Velja. Fagna. Fagna. Hreyfing. Hreyfing. Vatnið. Vatnið. Sandur. Sandur. Þótt. Þótt. Augljóslega. Augljóslega. Tölva. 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 Túnfiskur. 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 Gróft. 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 Áhugavert. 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 Sirkus.
Sirkus. Sirkus. Sirkus. Gæti. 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 Sulta. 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 Hækka. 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 Heyra. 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 Læsa. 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 Tölva. Tölva. Túnfiskur. Túnfiskur. Gróft. Gróft. Áhugavert. Áhugavert. Sirkus. Sirkus. Gæti. Gæti. Sulta. Sulta. Hækka. Hækka. Heyra. Heyra. Læsa. Læsa. Vandræðalegur. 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 Hættulegt. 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 Þvottahús. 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 Úti. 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 Notæft. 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 Skák. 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 Kúla. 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 Diskur. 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 Diskur.
Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Latur. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Hættulegt. Hættulegt. Þvottahús. Þvottahús. Úti. Úti. Nothæft. Nothæft. Skák. Skák. Kúla. Kúla. Diskur. Diskur. Koma inn. Koma inn. Latur. Latur. Flýja. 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 Kynna. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Undra. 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 Áhorfendur. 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 Ferð. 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 Sigurvegari. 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 Aðeins. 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 Halda. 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 Útsýni. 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 Flýja. Flýja. Kynna. Kynna. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Undra.
Undra. Áhorvendur. Áhorvendur. Ferð. Ferð. Sigurvegari. Sigurvegari. Aðeins. Aðeins. Halda. Halda. Útsýni. Útsýni. Hvar. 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 Veltu. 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 Málmur. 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 Ekkert. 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 Miðja. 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 Engill. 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 Pósthús. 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 Lífið. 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 En. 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 Hugrekki. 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 Hvar. Hvar. Veltu. Veltu. Málmur. Málmur. Ekkert. Ekkert. Miðja. Miðja. Engill. Engill. Pósthús. Pósthús. Lífið. Lífið. En. En. Hugrekki. Hugrekki. Takmörk. Takmörk.
Takmörk. Takmörk. Heppin. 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 Virðingu. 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 Vakandi. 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 Geva. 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 Standa. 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 Kalla. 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 Starf. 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 Rúm. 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 Takmörk. Takmörk. Heppin. Heppin. Virðingu. Virðingu. Vakandi. Vakandi. Gefa. Gefa. Standa. Standa. Kalla. Kalla. Starf. Starf. Rúm. Rúm. Vandræði. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Mæta. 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 Ljóð. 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 Fullkomin.
Fullkomin. Fullkomin. Fullkomin. Allavega. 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 Vitlaus. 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 Jarðvegur. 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 Markmið. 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 Rétt. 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 Vandræði. Vandræði. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Mæta. Mæta. Ljóð. Ljóð. Fullkomin. Fullkomin. Allavega. Allavega. Vitlaus. Vitlaus. Jarðvegur. Jarðvegur. Markmið. Markmið. Rétt. Rétt. Súkkulaði. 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 Neta. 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 Móta. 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 Þorp. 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 Verða. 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 Finna. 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 Eitthvað. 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 Eitthvað.
Kasta. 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 Þjóna. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Neta. Neta. Móta. Móta. Þorp. Þorp. Verða. Verða. Finna. Finna. Eitthvað. Eitthvað. Kasta. Kasta. Þjóna. Þjóna. Fær. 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 Má. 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 Ævintýri. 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 Gras. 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 Poca. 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 Sprunca. Sprunca. Sprunga. Sprunga. Pakki. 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 Vel. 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 Fljótur. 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 Flugmaður. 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 Fær. Fær. Má. Má. Ævintýri. Ævintýri. Gras.
Gras. Poka. Poka. Sprunga. Sprunga. Pakki. Pakki. Vel. Vel. Fljótur. Fljótur. Flugmaður. Flugmaður. Sviði. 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 Svangur. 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 Nefna. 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 Friður. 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 Flucht. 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 Fyrirgefa. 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 Engin. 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 Jafnvel. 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 Kvarta. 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 Kenna. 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 Sviði. Sviði. Svangur. Svangur. Nefna. Nefna. Friður. Friður. Flucht. Flucht. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Engin. Engin. Jafnvel. Jafnvel. Kvarta. Kvarta. Kenna. Kenna. Sammála. Sammála.
Sammola. Sammola. Launa. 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 Borð. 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 Klárt. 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 Hunsa. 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 Tvöfalt. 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 Hæð. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Tegund. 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 Hvað. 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 Sammála. Sammála. Lána. Lána. Borð. Borð. Klárt. Klárt. Hunsa. Hunsa. Tvöfalt. Tvöfalt. Hæð. Hæð. Við hliðin á. Við hliðin á. Tegund. Tegund. Hvað. Hvað. Hönnuður. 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 Bæði. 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 Nágranni. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Blása.
Plausa. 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 Fingur. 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 Augnablik. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Háskóli. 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 Feimin. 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 Hönnuður. Hönnuður. Bæði. Bæði. Nágranni. Nágranni. Annað hvort. Annað hvort. Blása. Blása. Fingur. Fingur. Augnablik. Augnablik. Skiftast á. Skiftast á. Háskóli. Háskóli. Feimin. Feimin.